Binne dit, jongen? Binne zo rare knakers? Binne rare knakkers. Weet je ook waar de SKS voor staat? Scootjesiel. Oeh, wat is dat ik weer? Iets van scootjesielen, maar de Sluten scootjesiel, ja, wedstrijd, competitie. Net de Iepen in ieder geval. Centrale. Nee, weet ik niet. Bij de SK voor scootjes zielen. Geen flauw idee. Ik weet wel wat het is, maar waar het voor staat weet ik niet. Wat weet ik van het scootjesielen? Ja, nou ja, het is een beetje zeilen, een beetje feesten. Alles. Nou, vertel eens. Wat wil je al weten? Nou ja, wat houdt scootjesielen bijvoorbeeld in? Volle bier drinken. Wat weten wij van de SKS? Hartstikke vol, hè? Mooie racerij. Mooi, ja, en Heerenveen het joet won. Zo. Jazeker. Zo. We winnen erbij, we winnen erbij. We zijn erbij, live hè? Wij winnen erbij, ja, live. Een heleboel. Jouweren, Grauw, Langwaar, Jouwert, Zit Snits, Zet niks. Stikzwaag, Zit Sitnik, Akkrum, Oudeboorn en Gorgeriep. En wat vinden jullie het mooiste als scootjesielen? Dat ik grauw kampioen ben. Wat ik het mooiste vind is de sfeer. De feestjes eromheen. Ik kan net zo volle verstaan van het scootjesielen zelf, maar ik vind het gewoon gezellig dat iedereen hier is. En dat al die boten hier lekker binnen en je kan gewoon lekker bier drinken, je kan het warm lekker in. Dat vind ik mooi. De bier drinken. De Dat is het mooiste, de hè? ambiance. Ja, de ambiance en de bootjes en een bult bier. En het volk, hè? En het volk. Ja, gewoon de sfeer en alles eromheen. Alle de mooie feestjes, de zaten eromheen, de leuke sport. Ja, dat hè. De sport vind ik best wel prima, maar de drinksport vind ik ook heel prima. Ja. Nou, het bier drinken. Maar ja, ik ben vandaag de Bob helaas. Je hoort het ook wel een beetje aan mijn stem. Dat, ik heb al een zwaar week achter de rug. Maar het is echt heel, heel gezellig. Heel leuk. Mooi zo. Veel plezier nog vanavond. Ja.